zong ti khan. Oh, live che. Live to maw? Awle kum 2026 cu Pathian kaihhruainak zar in kan lo chuangkai ta ah Rilipui post kaltlang a min thlir ṭhintu te le theihtawp chuah mahni remcang ang tawk ṭheuh ui lo a pe ṭhintu kan ṭhenrual duh taktak te hmun hrang hrang a um te helai host dinhmun aṭangin chibai ṭhami kan buk a cheu. Kum 2025 tluang takin Pathian kaihhruainak zar in voi engemaw zat Rilipui post kaltlangin fund, online fundraising kan lo nei tawh ṭhin a. Tin kumin 2026 ah pawh kan chhunzawm leh dawn a, tun atan kum thar atan a voi khatna a ni. Zanin ah hian hei kan hriat angin resource person tha tak tak mai kan ram tana mi thahnem ngai tak tak kan nei leh dawn a, a lawmawm hle mai a, a ngahhlelh awm bawk a. Tichuan kan hun te min hlan Pathian hnena min hlan sak turin Doctor Hruaia Doctor Hruaia kan sawm anga tichuan mimal in hmelhriat tirna kan chhunzawm mai anga Pu Liankunga kan Vice President in a rawn nei hmasa anga tichuan kan Defence Director Pu Puitea'n a rawn chhunzawm leh dawn a nia tih kha kan han inhriat tir hmasa ni sela. Tunah kan host Pu Doctor Hruaia Pathian nena lawmthu sawina min nei sak turin i lo sawm ang. Ṭawngṭai ang. Lalpa kan biak kan Pathian, zan ah hian kan ram Kawlram kan kalsan tak te, a awm mek te, cheng mek te, tunah harsatna nasa tak an tawk mek a. Chungte avang chuan zanah Lalpa kawng chi hrang hrangin sum leh pai mamawhna a nasa hle a. Sum kan zawng leh dawn a ni. Chungah chuan Lalpa mimal tinte thinlungah hna thawkin a sawitute ah pawh Lalpa i Thlarau Thianghlim pawlna kan chan theih nan leh zanah Lalpa mi rilru tina zawng leh mite thinkhei zawng ni lova insuih khawma i rama zau zel theihna tura kan sawi thiam theihna tur te chuan Lalpa i ram a zau theihna tura khi Kawl ramah khian hnehna kan chan thuai theihna tura mal min sawmsak tur chen zaina kan hun zawng zawng te Isua hming i kutah ka ran hlan e. Amen. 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 Doctor Hruaia a lawmawm tak zet tikhanin kan Vice President Pu Lian Kungan kamkeuna in hmelhriattirna te pawh niang chu maw thuhma han nei sela tichuanin kan Defence Director Pu Puite'n a rawn chhunzawm leh dawn a nia. Chumi zawn zawhna kha Doctor Hruaiin a rawn chhunzawm anga tichuan zawhna a rawn lut anga tin thlirtute tlem lua awm lo tam lua awm lo kan sawi ngai bawk kha mahni awmna hmun theuhah thahnem ngai takin kan remchan ang tawk kan ram tan kan hnam tan kan sipaite tan i luang chhuak leh ang u tih kha kan han insawm leh mawlh mawlh a ni. Tlem lua awm lo tam lua awm lo tichuan screen hnungah hianin Gpay ina number a awm a, India a awm te tan tichuanin USA zelna a awm a, tichuan Australia a awm bawk a, tlawmngai takin i thawk ho leng u ram leh hnam tan tih kha thinlung takin kan sawm a ni e. Tunah kan Vice President lo sawm ang. Awle. Tukin zing January ni 18 2026 zing Rilipui Post Pathian kaihhruaina kan chang a, thlirtu zawng zawng te in zavaiin dam leh hrisel a in awm ka beisei a, CDF Hualngoram HPO hmingin Rihlipui Post kaltlangin chibai ka buk a che u. Tunah hian kan ram leh hnam tana nunna hlantu kan martar zahawm tak tak te, ram leh hnam tana taksa bung hrang hrang hlana ram tui lei loa awm zawng zawng te. Helai atang hian zahna chibai ka buk bawk a che u. Awle, tukin zingah hian kei hi Si Lian Kunga, HPO Vice President ni lai ka ni a. Helai Rilipui kaltlanga kan hotute duhsakna ka chang hi ka lawm hle mai a, kan ram leh hnam ina a mamawh leh tul te tukin zingah hian kan Defence Director zahawm tak Pu Puite te leh kan Rihlipui Post host zahawm tak tak te kaltlangin kan rawn sawi dawn a ni a. Thlirtu mipuite khan tun hun hi thil phal hun a ni. Kan mamawhna a san vawr tawp lai tak a ni tih kan hriat ka duh a. Chuvang chuan donation pe thin te pawh khan pek dan pangngai lo deuhin tun chu ram humhimna atana mamawhna engkim mamawhna a sang a, chumi a nih avang chuan kan kan phal tawk ni lovin kan theih tawk tukin zingah hian pe turin ka ngen duh cheu a. Tin, la pe ngai lo te pawh khan i tukin zing atang hian phal tawk mai ni lo, ram chhan nan theih tawp pe turin, theih tawp chhuah turin ka ngen tak meuh meuh cheu a ni. A chhan chu sual sipai kan dona ni 78 a tling ta a. Kan sipaite an chau ta khawp mai a, tin an mamawh indo tir ata vawiin ni thleng hian kan tang mar pat tawh a. A eng pawla pawh tang lo kan awm lo a, mipui lungrualna tunah chuan a tha ta khawp mai a. Chinland chhunga pawl hrang hrang te nena kan tan hona pawh a rual tha ta hle mai a. Hei hi he indona hi kan chhiatna tur indona ni lovin Pathianin kan lungrualna atana Pathian remruat ni te pawhin kei chuan ka ngai hial a. Chuvang chuan kan mipui ten tawngtaina in neih thin te pawh a sawt a, kan sipai hliam te pawh hi tlem a in chi chan ve lekin han thawi sela thi thei mai dinhmun a ding te kha Pathianin an thih lohna tur point takah tal a lo ben per sak a, a lo hen hel tir a ni tih hi chiang takin a lang a ni. Chuvang chuanin kan mipui ten kan tawngtai zel anga, thawhlawm pawh kan thawh zel anga, kan tang ho zel anga, he indona hi Lalpa indona a ni a, hnehna pawh kan chang ngei anga, hnehna hlado nena Pathian kan faka kan chawimawi theihna tura indona a ni tih hriain thlirtu mipuite pawhin in theih tawp chhuah a, in phal tawk mai ni lova in theih tawk rawn chhuah turin tukin zingah hian ka ngen duh cheu ni tih kha ka thu hmahruai ni mai rawh se, ka lawm e. Kan Vice President a lawmawm tak zet. Tuna kan Defence Director Pu Puitea kan sawm chhunzawm anga chumi zawn Doctor Hruaian zawhna a rawn lut chhunzawm dawn a nia. Thlirtu mipui zawng zawng te kha thlirtute thahnem ngai takin kha thahnem ngaihna kan resource person kan Vice President a sawi ang khanin i tang ho leh ngu ti kha kan insawm kan hriattir leh a ni e. Kan Defence Director lo sawm ang. Awle, ka lawm e. Nangni lamah tukin hi inring anianga keini lamah tukin hi Sunday ania. Sunday tukah thirtu mipui zawng zawng te ta tang chibai hmasa in ka buk a cheu. Awle, he revolution hi kum li chuang kum nga chhung a lut ta. He kum nga chhunga ram leh hnam tana nunna chan ta hnam sipai tam tak kan awm vaiin ta tang chibai ka buk cheu, zana chibai ka buk cheu a ni. He kum li chhunga kuttual leichham taksa peng hrang hrang He mipui zalenna tana hlantu tam tak an awm. Zana sang ber chibai zana sang ber ka buk cheu a ni. Chumi rualin he kum li chuang kum nga chhunga tun anga fan kan zawn apiang a thei tawp chhuahtu A bik takin ram pawn kan ti teh kher tiang. Ram chung ram pawn han tin ram chung hi chu za ah pakhat vel kan awm chauh. In nei sum ui miah lo a ram pawn atanga thei tawp a. Sumpai in nei sumpai ui miah lo a thawtu. In zavai chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Chawl lo chat lo a min tawngtai saktu. Chinah ka sawi ah khan an la fin leh palh ang a, sumpai thaw hi ram chhung hian kan harsat khawp a, amaherawhchu an ti ve thei chu tawngtai a ni. Tawngtai, chawnghei tawngtai, min tawngtai sakna zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Chutiang bawkin he Rilipui post pawh midang angin nitin emaw kar khat vawi khat emaw ti thei lo mah ila vawi ni thleng a chawl miah lo a, a hun takah sum min zawn khawl sak a, inchungah lawmthu ka sawi a ni. Nichinah kan Vice President Rina sawi ang khan November ni hnih atang ral kan do tan tawh. Vawiin ni thleng chawl lo chat loin ral kan do. Tlangram ah khuavawt karah kan bul tanna hi Mualpi lam hetah Aklui lam atanga bul tan kan ni. Tlangram a khualzin thang chuan Kanadi tlang Han tlang kan ti mai Kanadi tlang vawt zia an hria puan loin tunah hritlang a leng vut vut lei a keini lamah kan sipai te phei chu khuavawt karah vur karah ritsak taka inthuam a theih si lo a, ring kawrlum nen sleeping bag pakhat nen khuavawt tuarin chang phei chuan ni khatah chaw chhuan khat eiin ral an do a ni. Tukin zingah ka sawi tel duh pakhat a awm. Hualngoram mipui ten engah nge Hualngoram chhiatna zawnga min runtu Falamah ral in va do. A tul kher ami kan ti mai thei. Hualngoram chhiatna zawng rengtu leh Hualngoram min tichhe tura min run tura lo kal Falamah engah nge ral in do in ti mai thei. A dik, vawiin ni thlengin CNO, CNDF leh Falam mipui ten Hualngo ram chungah khupa chawina ngaihdam dilna pakhat mah an la nei lo. Zep tur a awm lo, inthlahrunna pawi chhe te mah an la nei lo. Amaherawhchu kan do a ngai tlat a ni. Kan hmelma kan bungliantu kha sual sipai a ni. Taingen atang rawn kal sit chawng, Uibula atanga rawn kal sit chawng an rawn tin zawn chu Falam Surbung Airport a ni. Kha Surbung Airport an zualan thei a nih chuan Falam hi sual sipai kutah a lut leh ang. Sual sipai kutah a luh leh chuan direct in kan him tawh, direct chuan a la ni hrih lo, indirect in kan him tawh lo a ni. Kha airport an chan tawh chuan thlawhna kan mipui ten kan tuar kan tuar ve ang. Kan mipuite zalen nan hma tak atang hetah an rawn sut tlang thei lo nan vawiin ni ah ni 78 ni 80 tha ral kan dona chhan a ni. Vawiin ah kan inkahna Lente, Sumhrang, Falam chhehvel mipuite an raltlan. Mahni khua awm ngam lo an khua hmuhchhuahna a bawm reng mai a. Hetah Khuangli, Tihai, Losau a chhehvel zawng zawng thlawhna a bawm ut ut reng a. Khang zawng zawng kha kan mipuite tawrh ve tur a ni. Vawiin ni ah Thlamuang takin thingtlang lo veihlo, hmarcha, kan seng tur zawng zawng, kan buaipui kan seng mek zawng zawng pawh tlansan in raltlan kan ngai ve ang. Khang kha kan mipui ten an tawrh lo nan vawiin ni ah theih tawp chhuah a tangmar pat a raldopui kan ni tih kha thumahruai ah kan sawi tel duh e, ka lawm e. A lawmawm kan Defence Director te, kan Vice te zanah in report te ngaihthlak a nuam a, in lungrualna lam te zanah kan sawi chho zel anga, zanah kan online chhan leh kan rawn Thut ve lehna chhan te chanchin in update phah ni fawmin chung aia pawimawh ti ila kan sawi sual awm lo ve, sum leh pai kan mamawh a ni. Thawh ho leh dial dial turin, tang ho leh dial dial turin kan insawm tak meuh meuh a ni. Chuan tunah Pu Kunga kan Vice hnenah zawhna tan dawn ila. Hei a dik tak chuan kan thenawm ram te, ram hrang hrang ten min kawm serh tan ta hle mai a, kan tanrual zia a tul zia te leh tuna kan do mek kan hneh a tul zia te a lang ruak ruak mai a. Heng karah eng nge Hualngo ram mipui te kan dinhmun, kan LAB te leh mipuite dinhmun min update sak thei chuan a lawmawm ngawt ang tih kha zawhna pakhatna ni teh se. Awle, Pu Moderator ka lawm e. Hei, ṭanrual tun hi ṭanrual hun a ni a, thil phal hun a ni bawk a. Israel fate Aigupta atanga an chhuah dawn khan Aigupta mite hnenah khan Pathianin thil a phal tir a, Israel fate khan duh duh an lak tir a, an rohlu rangkachak leh ran rual nen an chhuak tih kan hria ang khan tun hi kan tan hun pawimawh lutuk mai a ni a. Ṭanrual a pawimawh hun lai tak a ni a. He operation ah hian Chinland chhunga awm group hrang hrang ralthuam keng ethnic group zawng zawng te kan ṭangrual a. He thil hian Hualngo ram chhungah pawh ṭanrualna min pe in ka hria a. Tun kar kalta nilai thawh ṭan ni khan Hualngo ram chhung Local Administrative Board kan inkokhawm a, meeting kan nei a. Kan lungrual hle niin a lang a, a kal a te pawn lo kal tha khawp mai a, chulaiah chuan kan mamawh te kan sawi a. He revolution avanga kan mamawh te kan han hrilh a, kan LAB ten an ngai pawimawh khawp mai a, kan lawm hle a, meeting hlawhtling tak ni pawhin kan hria. Chulaiah chuan ana kan hmang ang nge nge nia keimahnia ana hman ngai lo a tlawm ngai a thil tih thei a ni em tih te kan han sawi ho va. He indona a pawimawh zia tuna Pu Puitea'n a hnar atanga lo sah khalh loh chuan he indona ral lian hian min rawn chim buai vaih chuan Hualngo ram chan chu chhe tak a ni dawn a. Khi tah hnara kan lo sah khalh khan kan ram chhungah an lo luh lohna tur a ni bawk a. Chutiang a nih avang chuan he indona hian hnehna kan chan ngei ngei a tul zia te kan han sawi a. Nichina Pupui tena sawi Khuangli te, Khinglai, Lente, Sumhrang a Khang khua an pal an rawn pal thlak an rawn kal tlang khua reng reng kha chu lak tlak a awm lo. An duh rohlu in tin an lut a, an rawk a, an bal a, an duh zawng an la, an duh loh zawng kha chuan hal ral an ti chhi a ni mai a. Mahni khuaah khan tumah an awm ngam lo a, a a sawp chu rapthlak tak a ni. Tin, bomb in a bomb chhe zel bawk a. Tin, he indona ah hian thlawhna in kawng a tliar a, a tliar sa bomb pawh lo kam in thang lo kam mah ila bomb in a a puah tawh chuan in a per puak a, an kalkawng kha Shinlin yi a rawn ti zel a, kha kha sual sipai in lei lam atangin an rawn zawh thla zel a, chu chu an kal dan a ni a. Tunah hian Surbung Airport atanga mel nga lek an awm tawh. Kan dang chat lo a nih vaih chuanin min rawn pah chuan min vai hnawl anga kan hma bak chu Ṭiau thlanga tlan thlak vek Mizorama ral tlan a ni mai. Ral tlan dinhmun chu kan hre vek. Chungte ni avang chuan hei hi kan dinhmun tur a ni a. Tun hi kan in leh lo humhim hun a ni. Kan khua leh ram a tak taka tih tak thlak a dai theu hun a ni. Phal tawk bak ni lovin theih tawp chhuahin thawhlawm i thawh khawm ang u kan tia. Kan LAB lam te pawh theih tawp chhuah turin kan inhawn tir a. A tu kan rawn bawh zui nghal a, hetah thil lawmawm em em mai chu Hmartlang dung lama Hmar lam zara mi khua te pawh an khaw hming chu kan sawi lo vang a, a tukah donation an khawn thahnem tak HPO headquarter ah an rawn thun thei nghal a, kan beisei loh ber khua te an ni a. Mahse, pawim an ngai pawimawh a ni. Nidanga ti ngai lo te pawhin thawhlawm an rawn thawh ta. Kan lungrual ta, a lawmawm hle mai. Chuvang chuan a pawimawhna kan hria a. Chuvangin ṭanrualna ṭha tak kan nei a, kan LAB te pawh an tha tho a, an phur a theihtawp kan chhuah a, tun ṭumah hi chuan Hualngo ram inlungrualna hei hian min thlen dawnin kan hria a. Tin, indona hliam te kan nei a, martar te pawh kan nei a, kan kiam hret hret a. Nichina kan Defence Director zahawm tak Pu Puitena sawi ang khan he indona ah hian chaw rualin ni khatah chaw vawi khat kan sipai ten an ei. Eirawng mi heti zozai han bawlsak tur chuan a bul hnaiah bawl ngam hek lo le meikhu lan lohna hmun an target lohna hmunah an target ina a phak lohna hmuna eirawng bawl a ngai a. Chulaiah chuan eirawng an bawl a, an va inpek vang vang a an bawl zawh a, an va inpek hian tlai lam dar hnih dar thumah an va thleng chauh a, chu chu kan nautena an ei in dan a ni. Ei in lamah harsatna a awm a, khawvawhna lamah ni sela Chinpi nea a vawhna hmun ber a ni em tih tur khawpa hmun vawtah an awm a. Tin, ke hlir a kal a lo ni a, kawng ah te kal a ngai a, kawng lovah te kal a ngai a, an uniform thei hlingin lo kai ṭet emaw, ṭen khur hlir an tal a, a lo mawih duh a, kan sipai hliam rawn haw reng reng hi uniform thler lo an awm lo. Pheikhawk an bun rei tawh lutuk a, an ke a lei ei a, a na a, chuti chung chung chuan ram ven him a tul si a. Tlarhma kan sipai te tun ṭuma an rim dan hi chu rim tawng tak mai an ni a, chungte ni avang chuan sipai chang tur te pawh kan mamawh thu kan sawi a, chungah pawh chuan sipai te a tanglai te pawh hamthatna te kan neih theihna tur te lo insiamsak tur ten kan inchah a, an phu khawp mai a, tunah chuan Hualngo rama khawtin te khawtlang hruaitu te nen thawhhona tha neiin phur takin inlungrual takin ke kan pen mek a ni tih laia kha kan sawi duh a, kan hmabak kan thawh tur kan hre chiang ta a, kan tih tur kan hre tlang theuh a, chu chuanin lungrualna tha tak min siam sak a ni tih kha kan sawi thei tawk ni mai rawh se, a kim lo a awm leh min zawt leh dawn nia, ka lawm e. Awle, kan Vice President a lawmawm tak zet zet a ni. Kan ṭanrual chuan hmawlhte pakhat thlia awl a, hmawlhte tam tak tliak awl deuh anga lang mahse tliak thei lo an tih an sawi ṭhin tehkhinna kha kan hre ṭheuh anga ṭanrual chuan kan hneh zel dawn a ni. Tunah chuan kan Defence Director Pu Puitea kan sawm tawh ang a, kan ral do tawhna nichin khan i report thuak thuak tawh a, ni 78 thla thum a tling dawn ruai mai a, tuna MOD operation chungchang hi a bik takin hemi chungchanga kan dinhmun te leh 2024 khan ka rawn hawng a, hreawm ka ti em em mai chu ka dam lo a, ka khua sik ka mahse eng natna nge tih hriat miah loh nat chhawkna sang tak mai kha mi han Jackson tawp mai a, hrehawm kha ka ti khawp mai a, chutiang dinhmun chu in ni mek a tunah hianin hritlang dam lo te mai bakah hliam tuar te nen khami dinhmun kha min update min sawi fiah sak thei chuan kan lawm hle ang tih kha kan sawmna ni e. Oi, ka lawm e. Kan sawi zau deuh hlak anga min lo ngaihthlak sak hram hram dawn a nia. MOD kan han ti mai a, Chinland Council Defence Kakuayi Wanji Thana hin 2025 2025 i kum tawp lam deuh atang khan tunhma anga tunhma anga Finland Council in sum a nei a, Kakuai Thana in a sum a nei chauh a, ral do ang zawng kha ni tawh loin ruahmanna thar kha kan siam ta. Ral do tur chuan sipai chu tizat theuh kan thaw ang, 30 theuh kan thaw ang. Sipai pakhatin silai mu 150, magazine pathum, silai sipai 30 ah chuan ken tur chin silai kha an rawn ruahman a ni. An rawn ruahman sa a khatiang anga sipai thawh khawm a ral do kan ni. Silai mu a zawh pawhin a defence in silai mu a nei tawh lo, sum a nei tawh lo, silai mu lei tur a nei tawh lo te tawp san tih kha a awm tawh lo a. Pawl khatin 2000 theuh rawn thawh belh ru le pawl khatin 3000 theuh rawn thawh belh ru ti ang chiin kan kalpui avangin kan ral do kha hma sawn em em a. Tangruala khatia sipai thawh khawm zel kan nih avangin i enge kan tiang hliam leh dam lo a awm pawn a aiawh kha kan inphun zung zung mai a ni. Chutah keini phei chu a chuang a liamin silai mu kan thawh belh hi 30,000 tha kan thawh belh a, RPG mu te 40 mu te Laipui mu phei chu 60 chuang kan thawh ta. Khang ang khan ral kan do a. Tun hma ah CJDC hun lai te Chinland Council a din hlim ang chi te kha a ni tawh lo a. Kan ral do kha hma sawt a sawn em em mai a ni. Khati khan ṭangrual in ral kan do. Cuta kan ral donak khawm ini nen la um ti lo rawh man ṭhe lo. Ah A ṭul dan a zirin CB ho nen pawn khati khan inkawp in ral kan do a, Kali PDF nen pawn kan inkawp mai a, ral kan do vek a, local ho nen pawn kan inkawp mai, ral khati khan ral kan do. A silai mu le ei in zawk ah hian kan har. Tunah a dik takin Falam operation ah a in tek ber hi an che hlei thei lo a, a ei in ah pawh ni se a harsa khawp mai. Hualngoram HPO CDF Hualngoram Sport Group ho tlawm in thawh avangin inkahna hian vaiin sial paruk an thaw ta. Cumi lo pawh helam atang a sial lo pawn sial bawng talin sakan ro in kan thun a, khati khan hma kan la zel a ni. A Khuangli hemi Huibula Sitchawng, Taingan Sitchawng, Sitchawng pakhat a zali tha ve ve in rawn chho a vai a zariat vel kha tun hi Pathian khawngaihna zarah kan dang chak thei a. Hualngoram sipai bik ah hian 70 kan hliam tawh a, khatin nunna kan chan a, kan hliam te zingah pathum hi an hliam na a, pakhat phei chu Mizoram Aizawl ah Trinity ah kan refer a, amaherawhchu Pathian khawngaihna zarah nimin kha a rawn thleng ve leh thei ta, nunna kan inchan thei a ni. Chutah chuan sipai 30 theuh thawh turah keini a nai ber na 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 chu 79 kan thawh sipai. Sipai 79 kan thawh a, chu chu chuan ral kan do zel. Keimahni sipai te silai mu ken chhuah bik te nen phei chuan silai mu hi hi tak kan thawh tel tawh a ni. A bik takin tunah pawh a tul ang ang hi silai mu a tul ang ang hi kan la thaw zel a, mamawh angin kan kal zel a ni. 70 kan inhliam a, pakhatin nunna kan chan tawh a, chumi aiawh pawh kan inthawn zel a, chutah chuan sawi ka duh mi pakhat a awm a. Hmun hnih ah kan do nasa takin Kawl sipai kan dang a, a hnuk hnai ber te heta ZRA te lam te pawh kha kan thlahthlam chuang miah lo a, Tedim kawng kan thlahthlam lo a, kan ral do dinhmun avangin HPO CDF Hualngo ramin khualzin kalvak khualzin kalvak kal hun bikhiah kan nei a ni, kan fimkhurna avangin. Hmalama ral kan do chuan kan hnung lam a hlet lam a lut thei tur hi kan thlahthlam miah lo a, kal hun bi bitukin strict takin gate ah khualzin kalvak kal hun bikhiah kan nei a ni. Chu kan bikhiah neihna ah chhiatni thatni chhiat that tawk te tan chhiat that tawk te tan phone number contact thei tur CNA leh keini phone number contact thei tur kan dah a. Chutah chuan enge rawn ni le tih chuan motor pu leh khualzin vak vel sumdawng ho hian Kawng laka kan hun bitiam paltlang nan khan phone atang mi an rawn bum fo mai a, kha kha kan sitik leh min sawisel leh a, kan ram himna atana kan thil tih a nia, engah mah kan ngai chuang lo. A chang phei chuan Mizoram sorkar thuneitute hial ruaiin an rawn phone a, inbumna an rawn hmang tam a, chhete pawh an englo duh lo, kawng an hawng duh lo an ti. Kan inhumhim nan leh kan sipaite him nan leh Hualngo rama him nana kan dan siam kha mipui khan min zawm sak rawh u. Inbumna rawn hmang tawh suh u, damlo pangai leh tul hriat tawk tan chuan kan hawn sak reng a ni. A chhan chu kan sipaite an chau tawh lutuk. Chhun zan ral an do, a ral do in ni 70 chuang 80 ral an do tawh. Bikin Hualngo ram venghimtu venghimtu CNA le kan sipai te hi an chau. Hun bi nei a kong kan hun kong kan khar hi min za sak ro u. Mimal kong laka khua riah duh lo amaw, thil ti thei tak amaw anga Mizoram ah hmelhriat tha tak in nei tiang anga maw a chhe zawngin min puh suh u. Mizoram lama ral tlan chin a him chin a awm hi kan ni zel. Keini khatiang anga rawn puhtu le rawn titu hi keini in a hmunah chhun ni loin hna kan thawk a ni. Hna kan thawk a ni. Heng hi i bansan ang u. Chhan chu nangmahni pakhat hamthatna in duh vang le bik takin sumdawnna thianghlim lo ti ho kawng lak kan riak duh lo ho hian min rawn nek fo mai. Hun kan khar chin ah chuan kawng lakah bomb kan kam kha bomb kam kha sut a har sut a har khaw eng ah him takin a sut thei zan a torch light te nen va sut kha a har tawh a ni. Chuvangin nangmahni in sumdawnna leh in lo Kawl tawngin in mimal tuku kawng thanna tur vang ringawtin min palzut tawh lo turin ka ngen duh bawk cheu ni. Chumi ruangin vawiin ni ah sual sipai kan dang mi ni ka phai ah thalai pawl lai ah an leng ngam tawh lo khawpin sual sipai in sipai ah an man. He sual sipai rawn kal mek kan dang lo chuan in fapa in fanu te kha tihluihna in sual sipai tan lui tir an ni ang. Khang ang hun a thlen hmain theitawp i chhuah ang u. HPO lamin LAB ho meeting an lo neihpui a, a rah chhuak tha khawp mai. Sum leh pai thawh sumah pawh vawiin ni ah inkap mek kan ni. Nitin deuh thaw kan inkap, kan inkap tunah inkap kan ti chu min nawr an ni in sut tlang min tum a min nawr min nawr lo leh keini nawr tum tumin kan nawr leh chumi lo inkarah pawn kan inkap reng a ni. Enge kan mamawh silai mu laipui mu ei in kan mamawh. Thei tawp i chhuang u. Kan nei sumpai thei tawp i chhuang u. Chutah chuan ka sawi nawn leh duh a, he sum thawh hi tuipui ral a awm Hualngo ram hmangaihtu te tih tur chauh a ni lo. Ram chhung ram pawn atanga tih theih vek a ni, thei tawp i chhuang u. Sum kan thawh thei lo a nih pawn kan sum neih ui loin min puk tir rawh u. HPO in a pukmi rulh lo pakhat mah a nei lo. A rulh leh zel. Sum a chuang a tliam a nei tam tak kan awm. Kan mamawh changa kan mamawh a lo remchan lo chan pawn min puk tir rawh u. Ram chhung mi pawn a thawh tur a ni. Mizoram a awm pawn thawh tur a ni. Mizoram ah kan awm a, ram vei hi a awl a, ram hmangaih hi a har khawp mai. A veitu hi kan tam em em a, a hmangaih tak tak tu hi kan tam lo a ni. Veitu hi chu kan kan tam khawp mai. Mizoram a awm Hualngo ram mipui te Hualngo ram hmangaihtu te eh Hualngo ram chhulchhuak te ram chu kan vei kan hmangaih lo. Theitawp i chhuang u, i tang ang u, kan dan chah a ngai a, kan nawr tawm a, kan chimi vek a ngai a ni. Khami tan chuan a thawktun kan thawk sumpaiin i tang ang u. A mipuite pawn theitawp i chhuang u ti kha tukin zingah kan infuih thar leh duh a ni e, ka lawm e. Tunah chuan hei kan dinhmun an rawn update thuak thuak a, hei kan Defence Director in a rawn sawi ang khan dinhmun a chang chuanin sum leh pai mai bakah silai mu te nasa takin an thaw a, an mamawh tak zet zet a ni. Chuan Hma la zel tur an ni a, englai pawh inkap reng an nih avangin tunah hmanni a ka thawh tawh lawm maw tih ringawt pawh kha a theih chiah lo a, in thahnem ngaihna nasa takin ka rawn ngen leh mawlh mawlh cheu a ni. Singapore te, Malaysia te, Australia te, Japan te, kan mite kha rawn tho rawh u le, i bei zel ang u. Tunah chuan kan Pu Edena kan sum eng eng emaw update tur a nei leh kan sawm anga Pu Edena hi thahnem ngai khawp mai a, a hnenah thil in dil tawh chuan tih hlawhtlin ngei ngei a tum vek mai zel hi a a chang chuanin a khawngaihthlak awm zawng emaw tih tur khawpin tan a la a, a pe nasa em em thin a Pu Edena hi kan chhuang tak zet zet a ni. Pu Edena hnenah hun kan hlan tawh ang. Le kan host a ropui hle mai thahnem ngaihna a zam bawk a. Zanin chu a hei kum thar chu kum thar aniangin kan phui suih chho sawt viau tur ei ngai ang. Kan resource person te pawh kan ram mipui te pawh harhna tha chi harhtharna kan chang chho mek nin kan hriat tiah tikhan kil tinah mahni thei tawk theuh khanin hmasawn tum ila a ropui dawn a ni. A lawmawm dawn khawp mai. Awle mi thahnem ngai tak tak mai kan nei a, hei kan nei leh nual mai a, a lawmawm tak zet a chumi update kan puan hmain tlem lua awm lo tam lua awm lo mahni theihna zawng zawng nei luang chhuak ngu mahni remchan ang tawk theuh kha kan han in hriattir leh a thahnem ngaihna in tin ram pawn chauh ni lovin ram chhung lam te pawh mahni thlai huan thlai thar emaw mahni buh thar buh phal te pawh aniang maw kan ram sipai tan leh thawktu mi pawimawh mi thahnem tak tak te tan i luang chhuak ang u. Kan luang chhuak mek zel bawk a kha report ropui tak tak kan lo hmu a, a lawmawm lutuk hi mittui a luang lo chauh a ni. In thlai thar te in lo donate a ka ti khanin a ram a awm buh te in lo donate te kha a van ropui kan tan ho na hi ropui zel dawn a ni. Pathian kan lama tan chuan hma kan sawn zel anga kan ropui zel ang tih kha kan tui hni ni e. Awle mi thahnem ngai te hnen atanga phal taka thawhlawm donation rawn thawhtute Thangbura Cherput dollar 100, Tlangchhuan Mawia dollar 50, Pu Kapkunga dollar 100, Doctor Rodinga dollar 100, Rom Vanlianthawng Rom Vanlianthawng dollar 100 kha kha a voikhatna kan puan theih te chu a ni phawt a. Tichuanin kan han update leh zel turah ngai bawk ila. Helai he hemi hei zat mai phal taka donate tu te ropui tak zet a ni Lalpan a leh tam takin malsawm cheu rawh se. Khawmual lawm nan kut i beng teng u ropui em mai. Umm tunah kan host zawm tak hnenah hun kan hlan leng. Umm kan vice a lo in ring tawh turah ngai ila hei kan vice kan in zawt leh dawn nia hei hmanni ah tuibual damdawi in te an rawn bawm a khawi khawi emaw ah a lo sau emaw a khing vela bomb an thlak ngun zia vel te kan lo hria a ah kan ral a khel em em mai kan ral a ṭi em em mai a ni. Khua u leh nau chhung leh khat khing hualngo tlang dung chu khawi khua mi pawh khi kan inhre vek a nau pianghlim pawh kan inhriatpui tih tur khawpin kan inhria a kan inhre em em mai a chung karah mi in a den deuh hlek te a lo awm bawk nen kan rilru a nuam lo tak zet zet mai a. Chung ang karah nangni hruaitute in thlahual te in van ti thei niin kan hria khang update leh bomb vawi engzah nge ni khatah hian an rawn thlak thin tih ang chi te min sawisak turin kan Vice Pu Kunga kan sawm dawn nia ka lawm e. Awle, ka lawm e. Nia, thlawhna hi an hmanrua tangkai tak mai leh keini pawhin a kan buaipui a ni a. Lei lama indo hi chu ralthuam nei ve ve inhmachhawn kan nia. A leilungah pawh kei kan experience zawk a, ram chin te kan hre zawk a. Harsatna lutuk kan nei lo a, indona ah pawh. Thlawhna a lo kal tawh hi chuan thlawhna dang kan nei ve si lo a, hei hi kan buaipui ber a ni a. Thlawhna in a bomb a rawn thlak tawh zawng zawng tun tuma a bawm thlak ai sang chuang an i tawh a. Ka ngaihtuah ṭhin ah Indira Gandhi hun lai khan Aizawl ah jet fighter in voi khat bomb a rawn thlak ve a. Vawiin ni thleng hian Mizote thinlungah kan theihnghilh thei tawh lo va. Chungte ngaihtuah chuan jet fighter in a bomb a rawn thlak hi sang chuang a nia. Kan Defence Director zawk khan bomb a thlakna hmun leh a thlak zah leh average a ni nitin vawi engzah nge a thlak tih laia kha chu ani khan detail takin a report a neih theih kan ring a. Tuibual damdawi in a rawn bawm chungchang a hi nia kan thinlung a na khawp mai a. Kan mipuite Hualngoram Health Department hi 2024 March thla atangin bul kan tan a. Damdawi in hlui ania a building te pawh a structure te thing ania mawi a, a rangva te lo tui ek a, a lo far a ruah a surin a put thluah thluah a, a chhunga hmanrua kan neih ang ang te 2021 February thla atanga 2024 March thla thleng kha chuan a lo tui ek a, a lo chhe zo tawh a, mattress leh mut phah eng eng emaw hmanrua reng reng a tawi zawngin hman leh tlak awm loin a chhia a. Chu chu renovation kan han ti a, hma kan han la tak tak a. Tichuanin Health Department changtlung tak mai Chinland-ah chuan service pe tha ber leh damlo tena an tlan tam ber damdawi inah Pathianin mal min sawm a. Tunah chuan damloh mang an hemi khawl changkang MRI tih ngai te, CT scan te a nih loh chuan kan damdawi in hi kan mipuite pawhin an thlamuanpui ta hle a, kan doctor te, kan nurse te an viak a tha a, an thlamuanpui awm a. Tichuan vaccine hi revolution tir atangin vawiin ni thlengin min sponsor tute zarah an hming lam hi an duh chiah lo mai thei a, ka lam lo ang a, chung te nen atang kawp chuan vawiin ni thleng hian vawi khat mah a hun taka pek theih loh kan nei lo. Vaccine hi kan la kalpui ngar ngar a, tin Public Service Health Department ah bik pek that kan duh avangin Community Health Center kha hmun thumah extend kan tum a, Tuibual hi Quincy in a hmunah a takin kan damdawiin hnathawktute pawhin an va enfiah tawh a. Tun kum thar ve leh a khum te in dah a, doctor te pawhin thut tir a, nurse pahnih leh doctor pakhat vel nena bul tan tum kan ni a. Chutiang a nih mek lai chuan kan rin loh deuh maiin min rawn bawm chhiat sak ta a. Hetah Ṭiau aṭangin kan HPOB eng emaw zah nen a khua leh tuite pawh an thla a barin an mang ang hle dawn a, thlamuanna thuchah te sawi pah a va thla hual te leh a nih phung te va zir chian tul a kan hriat avangin HPO a kan President zahawm tak Pu Lianzovan kal turin min tir a, kan va kal ta a, kar hmasa pawh chan ni ni ta in ka hria. Ni 12 ni ah khan kan va kal a, a shop chu chhe tak mai nia, main building kha chhe vek mai a, bomb pahnih an thlak a, chu chuan a kawta Tuibual khua a kan khawlalpa in kha a deng chhe vek a, an chair te a bung rem rum a, an bang zawng zawng a hma lam chu a chhe vek mai a. Anmahni khan him hlauh mai a, nupa riak an nia, an thla pawh a bar a, kan theih ang ang chuan an thla te chu kan va hual ve a, indo kal lai te kan nia a puihna lam erawh chu kan la nei thei lova, a document atana eng emaw fund han zawnna tur atana thla han lak leh eng emaw video tawi han lak te kan nei a, a khawtlang mipui te an fak awm khawp mai a, awm ni khamin an lo inchawi awm a, tichuanin senghawi ngai ang ang te senghawiin an lo hnatlang a, mi an lo hmuak bawk a, tichuanin program eng emaw program tawi te neiin a Pathian thlamuanna an chan theihna tur atana tawngtai sakna te kan neih hnuin kan hawsan a ni a. Helaia kan sawi belh duh chu Revolution period a nia. Sual sipai zar kan zo a, chhiatna kan tawh hian hrehawm ka ti em em mai chu sorkar kal laiah hi chuan tanpuina te zangna dawmna te inpek theih a awm thin a. Tun revolution period ah chuan kan thinlungin kan duh a, kan leinat a kan hmangaih hle na chungin tawngka mai lo chu han inthlamuanna maw, han insih hmuh tur emaw, thil dang lo kal tur emaw lam kha sawi hmuh tur kan nei thin lo hi rawnga kan kal chang pawh hian a hrehawm ka ti thin a. Chuvang chuan heng kan chhiat tawk ang chi te pawh hi a ziak tal a chhinchhiah a, sorkar he sual sipai dictator system kan duh loh kan do hnehna kan chan a, sorkar tha kan neih hunah chuan heng a tuartu zawng zawng te pawh hi revolutionary group hrang hrang leh keini Hualngo ram te pawhin rambuai compensate emaw kan la pek hi a tulin ka hria a, khang te kha kan va kalna report tlangpui chu a ni a. Tin, nia, nichina Pu Edena sawi ang khan kan ram mipuite an harh thar mek a, Mizoram atang pawhin Lianpuiah hian support group kan nei a, kan camp a kan sipaite ei tur mai thahnem tak mai an rawn donate te kha kan lawm khawp mai a, Liando camp a kan awm laia engkima nu leh pa chanchanga min buaipuitute kha an reh mai lo a ni. Lianpui khua te kha helai online kaltlang hian lawmthu ka rawn hrilh cheu a, rawn ti zel tur pawhin ka duh cheu a, revolution ah chuan target kan thlen hma chu kan do kan hneh hma leh a nih loh pawhin ral raih khawpa kan tlawm hma chu chawlh a awm lo a, tawp tih a awm lo a ni tih lai pawh hi ka sawi duh a. Tin thawhlawm ka thawh tawh tih pawh hi thawh tawh awm lo a, revolution a la zo lo a, kan thawh belh zel a pawimawh a ni. Tin, he revolution hi a pawimawh em em a, tun tuma hnehna kan chan chuan hmabak pakhat kan la nei a, chumi hnuah chuan Chin State chu Chinland chu Liberated State ah kan awm thei tawh dawn a, chutiang chu kan hmabak a ni a, tin, sual sipai pawh hian inthlanna lem an buatsaih a, tihianin 80% chu an la tawh a, nuihzatthlak tak mai a nia, naupang inkhual te lem ang lek a ni. Hengte vang hian zamna tur a awm lo a, an tactic mai mai a ni. Chin mipuite kan lungrual mek a, he indona vang hian kan theihtawp theuh kan chhuah a. Keini chu a thlengtu kohhran kan nih manah kan Defence Director sawi ang khan insenso pawh kan insengso a, hautak pawh kan hautak hle mai a. Tuna ral rama kal lo kan sipai venhimna thawktute pawh hi an rim khawp mai a, an awm mai mai lo. Tin tuipui ral lam in a in ṭhahnem ngaihna hei hi hmangaihna nena in thil tih Ralram an ei tur sial ten tala bawng ten tala nileng zan khuai na san chan a an rep a, a rep ro a kha sawtah ralram ah an va in pe leh a, chutiang ang chuanin an ha em em a, a repna tur thing an fawm a, a khatiang khanin a ram chhunga venhimna thawk pahin an ding lamin venhimna hna an thawk a, an vei lamin ral hmatawng a awm te tanah an ei leh in tur te, an tul mamawh, an silai mu tur ten la khawm a. Tin helaiah administration lamah civil lama OB te pawh hi tumah kan chawl thei lo va. He in he tuibual i bawm thlak ina a nghawng a chu kan ram chhungah ral ṭitna a siam bawk a. Tunah hian kan nursing sikul kha rih a awm a, khang te pawh kha sikul kal ngam lovin a siam a, chung ang a national level in nursing sikul kha an hawng tawh si a, class kal a ngai si a, online te tih a ngai a, chungah pawh chuan buaina nasa tak min thlen a, chungah te chuan HPO OB ten an zir zawm dan te ngaihtuahin hma kan la a, tin he indona tan hian tumah awm mai mai kan awm lo a, hliam an rawn awm a, a kan phur a, kan hmuak a, chutiang chuanin Health Department pawh hi a buai nasa a, tin HPO headquarter pawh hi ka mawhphurhna bik kan structure ang a ni, hei helam hi ka mawhphurhna a ni lo tih tumah in sawi lovin nitin a hmunah kan awm kan awm khawm a, a tul apiang ti turin hnathawh kawr kan ha a, kan phar nasa a, a lal an awm chuang lo, a lal lo an awm chuang lo tih tur bik a awm chuang lo a, tih lo tur bik awm chuang lovin he operation ah hian kan theihna zawng zawng thapui kan thawh mek a ni tih te pawh kha kan sawi belh ni sela a tha nge, ka lawm e. Aw, a bengvar thlakin a thlamuan thlak hle mai. E, kan Vice President hnenah lawmthu kan sawi a ni e. Chuan hei thawhsum a rawn lut zel a, a lawmawm hle mai a. Rawn ṭang zel rawh u, kan ṭang ho zel dawn nia. Kan Halkha unau ho ina an tih ve dan chu Kawlram hi kan hneh loh chuan Kristianna in zalen tak tak a theih dawn loh chuvang chuan he sual sipai hi kan kan do hneh a ngai ni an ti thin a. Tuna kan sum thawh tam tak hi i record tha tak kan nei a, kan ziak thlap thlap a, i nikum lama petu te pawh ni se, kumina petu te pawh ni se, i kan ziak thlap thlap thin a ni. Amaherawhchu mi angin leh mi tih dan tam tak angin online hemi Rilipui post ah hian kan dah chhuak lem lo a, amaherawhchu hming list hi tha takin kan kawl a, kan ziak a ni tih kha min hriatsak ula. Chuan Khatah Hualngo tlang dunga thahnem ngai taka lo thawh ve tute pawh kha in hming han sawi a rem chiah lo va, i keini mi tam tak chuanin helam atang pawhin ni se tute nge thawh, eng kohhran nge lo tangkai viau ni tih ang chi te kha kan lo chhinchhiah a, kan lawm thin lutuk a ni tih kha han sawi tel tha in ka hria a. In hming list kha dah thlap thlap lo mah ila, a ziak lang lo mah ila a ruk tein kan kawl tha ni ti kha min hriat sak ro. Chuan mai emaw banhla emaw an ṭam emaw eng emaw ang chi in pek ang chi vaihlo emaw hmarcha ang te pawh buh ṭin chu zat tiang chi in pek te pawh kha kan upa tein an chhinchhiah a. Amaherawhchu ram dinhmun avangin an an sawi loh tam tak a awm a, an ziah lan loh te a awm a, khang kha an chhinchhiah a ni tih kha hria ula tih kha ka rawn sawi tel leh duh a. Chuan Damlo kan sipai damlo ang chi te kohhran ṭhenkhat in inn lo kawm inn lo kan a ṭawngṭaina te in lo hmang ṭhin tih te kan lo hria a, kan thla a muang tak zet zet a ni. Khalaia hei kan defence director te, kan vice te, hruaitu hrang hrang OB te, EC te, hnathawktu te zawng zawng kha tha i thawh ho leh zel ang u tih kha kan insawm mawlh mawlh a ni. Chuan tunah chuan Pu Puitea zawhna hetiang hian rawn zawt che ila tha in ka hria a, khing ang tlangdung tuna sual sipai te ran luhna hmun an ral tlan tawhna a ran vulh an ei dan chungchang te leh an sum lak dan an in an suasam dan ang te leh bomb an thlak dan te bomb voi engzah vel nge an rawn thlak tawh i chung karah Pathian hnenah kan tawngtaina Pathian in a chhang a i hliam tam tak te pawh an dam mek zel a ni tih ang chi te kha min sawi zau sak theih chuan tuna kan dinhmun nen i khang kha zawhna a chipchiar deuhin min chhan sak theih chuan ka lawm hle ang. Awle ka lawm e. Pu Zawhna Puitea, bawm. Pu Puitea ron zawhna chhan hma lokin report kan pe lok nge Pu Pu Hruai. A hei thahnem ngai taktak te hnen atang thawsum hlu tak mai report kan pe nga chumi zawn question zawhna kan lut chhunzawm dawn ania. Ka lo pawt chat lok ange. Kan hun a kal thui deuh tak palin aw. Ramdin Henga dollar 50, Pi Biaklawmi Bochung dollar 50, Zopuia Los Angeles, California atang dollar 100, Lalengzaua dollar 100, Pu Zuidika dollar 100, Lalchawisanga dollar 50, Pu Kelchhunga dollar 100, Pu Laledena dollar 50, Kha ti zong kha tun ṭum ah kan an puan thei te nia mi ṭhahnem ngai tak tak te phal taka sum thawhtu te Lalpan a le tam takin malsawm rawh se kut i beng u. Le tikhan zawhna kan lut thei tawh e. Tin thlirtu mipui te kam nih khat lek ṭhahnem ngaihna kha a hnungah zel number kan dah chhuah khan in tlem lua um lo tam lua um lo Tun hi indo mek kan ni kan ti kha kan mamawh ber chu in hriat kha. Chuvangin kan ram tan, kan hnam tan, kan mipui tan, kan sipai te tan mahni awmna hmun theuh ah i luang liam leng u, i luang chhuak ang u ti kha thahnem ngaihna in kan sawm a ni e. Ka lawm e. Awle, thawhna kan sawi dawn chuan ram chhung ram pawn Pathian mite chhun zan chawl lo a min tawngtai sakna vang a ni. Min tawngtai sakna vangin kan him a ni tih kha sawi lo thei lo a ni. Kan indo dan tlangpui ka rawn sawi anga in fiah mai ang. Tedim leh Mualpi atang rawn chho kha chu kan lo dang char char kan dang zel a, kan tawl hret hret a, kan dang zel a, kan tawl hret hret a. Puibula Sitchawng kha kaptu awm loin an rawn tlang par par a. Zamngai ah voikhat CNA in a lo bei a, CNA le CDF Zangiat ten ngeihzam ah zawk a dawt le a lian ri ah na takin an lo bei a, major pakhat a thi a. Khami hma zawng zawng kha kaptu awm loin an rawn tlang par par a ni. Chutah lianrian na tak an lo major pakhat le lieutenant pakhat an thi a, ralthuam thahnem tak kan la a. CNA le CDF Zangiat ten an lo beina khan. Chuta tang khan khami mi 300 400 vel khan bo an zong khan ni thungthul an lo kai daih mai a. Hetah thungthul chak vel atang lo dan a lo bei a ni. Keini kha min su tlang thei lo min hel a. CDMC in keini CNA ngawn CDF ngawn kha khan kan lo dang ngat ngat a. Anni kha kawng thui zawk a. Anni kha theipaling khaw tawpin kan dang a, zawng lei ah kan lo dang thei tak a. Min hel min hel min hel a e ta bual khua tang bual min ah thum hmun ah an kai chho ta tuna hmun ah lo dang kan ni. Hawna an khatia lo dang kan nia kan chan a che hret hret a. Amarawhchu tun chu kan chan a tha le hret hret ta kan nawr tom let le ta. Lian lam ta hnuai lam chuan anmahni in min nawr thei tawh lo keimahni in kan nawr kan nawr a tlangpawng ho ah kan hmun an in sawh nghet a tank-khur te nen bunker te nen tan an khawh a. Keini hian Khuangli bul lam atang kan nawr tawm leh hret hret a ruam pakhat ah kan hmun an in sawh nghet a, anni Khuangli lam hi chuan min nawr ve thei, kan in nawr chhawk zak zak a ni. Chutah chuan thlawhna hi nitin a rawn thlawk a. Ration le ralthuam a thlak a, chumi phahin bomb 23 min thlak a, ration le ralthuam a thlakna tur a him dawn lo anga ngaih leh bomb min thlak phah a, ration le ralthuam a thlak a, min nawr dawn leh nilengin thlawhnain min bomb a, a naktuk a maw min nawr a. Kan lo dang a kan lo bei le le a an tawlh thla le ni le a naktuk a tuk le ah chuan min bomb phah in ration le ralthuam a thlak le ngat ngat a. A kan sipai biak biak a sawi dan ang takin a chang phei chuan bomb 70 50 atanga 70 tha hetia bungrua thlak pha thlak hi chuan bomb 30 vel hi min thlak a. Kan sipai biak biak a sawi dan ang takin heng ho hi min tha tak tak an tum a ni hi tiang deuh a nia. Bomb a thlak nasa lutuk hi heng ho hi min tha tak tak an tum a ni hi a tia chutiang deuh chu a nia. Kha kha kan tawn a ni. Amaherawhchu tawn avanga hliam hi kan tam lo khawp mai. Nunung ber pahnih, Khuangli lama pahnih thi kha khat kha Siandiap kha thlawhna bomb a ni. Khuachungah. Hetah Lianri lamah thlawhna bomb in kan hliam ve pathum. Chuti lo chu thlawhna bomb vanga thi le hliam Pathian zara kan la awm mang lo a ni hi. Aw bengchhet chu keini sipai bik ah pawh pahnih kan awm a, an zia awm leh tawh ral an do leh tawh a, an bula thlawhna bomb tla a. Hei hi engvang nge kan tawngtai mite min tawngtai so vang a ni. Turu lutuk. Chu le pakhat leh kan awm kan in awm chilh lai lutuk ah in au phak in be phak lunga in vawm phak a in kap kan ni. Khatah chuan thlawhna kan him ve bawk. A hla a awm apiang kha thlawhna tan a him lo. Keini chuan in au phak lunga in vawm phak, in fiam in au khum phak, lungnen pawha in vawm phak leka kan awm avangin thlawhna bumah kan him phah. Chutah zawhna a awm maithei nangmahni ah thlawhna kan an nei lo ami tih te a awm maithei. Nei te reng mai. Thlawhna kana pahnih kan hung a, khami avang khan hnai taka thlawhna nena rawn bawm kha an ngam lo a, a hla atang sang tak atang bawm an thlak avangin target a fuh thei bik lo. He thlawhna kana chungchangah he an uaitual te, an jet te, Hualngoram mipui leh Hualngoram upa pawl ten ralkhat atang hnawksak hi an ti tawh khawp avangin CDF Hualngoram pawhin lei tumin tun hi an inbuatsaih mek a, Hualngoram upa pawlin hma an la mek a, tun thla chhung a kan lei a rawn thlen hman leh tun thla chhung thla ral hma maw thla thar ah maw chuan keimahni ngei pawn kan nei ve ang. Thlawhna kana wifi ho kan nei ve ngei ang. Kha kha kan inkah dan leh kan awm dan a ni. Zawhna dang a la om em? Michin ah min zawhmi a ka chan kim lo a om em le? An ran vulh vel an in vel an suasam dan kha. Awle. Aw. I Hualngo ram chung chiah an ni lo a, kan inkahna ho hi keini sipai te hi hmun hnih an awm a. Hetah Falam lam ram lam deuh hi vok hi a rual a rualin a zatel a zatelin ramah an thlah a, bawng pawh a rualin sial pawh a rualin an thlah a. Kawl sipai te hi hnung lam atang tanpuina pakhat mah a thleng thei tawh lo a, thlawhna supply in thlak chawp chauh a nia. Chutah chuan an ṭam turah ka ngai a, kan man mi ho hi i man kan nei nual a, kan man mi kan zawh khan an lo ṭam lo nasa mai. Mipuiin khuachhuahsan mi ho khua ho an ei in tur buhfai ei in awm zawng zawng an la a, awm zawng zawng an la a. Ran hi a khing vel khum hmun te lo Saudi hai vel ho sial le bawng hi a vai a 60 vel an tal tawng a, i an tal tawh hmel a, ran an tal reng a, sial le bawng vulh chu le vok tla kha an kap reng a ni. Khang ang khan ei in kha an inchawm ve thei reng a ni. Amaherawhchu tuna kan nawr chemna hian an hruaitu i an hruaitu hi awmna bul hnai vel chiah hi tui a awm a, tui thlengin in pek chawp an nia. I tui a awm a, khami hmun kha kan a insawn ve zel a, laipuiin kan bat thin a maw? A, Pathianin rem a tih chuan kahfu hun chu kan la nei ang a, tun hi kan in ready leh tawh chu a nia. Chu leh hliam hi 60 vel an biuha hmu bulah khati khan enkawlna nei loin tu pawh nei loin khati khan hliam 60 vel kha an chhawm tel zel a ni. A, a kan tawngtaina tlawmna thinlung an neih theihna tur pawhin tawngtai tel a ngai a ni. Kan innawr zel a, ralthuam hi chu chan lak loin nitin an inthlak a inthlak khawl hnem ta tih leh min nawr a, lo dang a keinin kan nawr let leh a khate kan nawr zak zak kan nia. Inkahna pawimawh ber chu tunah tukin zingah pawh theihtawp i chhuang u sum leh pai a ni. A ei in michin a ka sawi sual a, Foreign Sport Group ho in thahnem ngaihna zara in thawhmi sial pali HPO in pahnih mimal tlawmngai Zimpui lamin bawng nen bawng pahnih le sial paruk kan thawh tawh a ni. Hei hi kan sipai te chawi tur an nei lo le khami sakan ro kha chaw aiah an ring mai a, hrang khat vel an ei khan nileng an deih a. I tawngtai zel ang u, theihtawp i chhuah zel ang u, neih sum pawh i ui lo ang u, chutah hei thawhna tur sum thunna tur number an dah a, India pawh a thun thei tho a nia, Mizoram pawh kha ngawi mai mai lovin i thun teh ang u. Hei he tuipui ral awm ho chauh thun tur a ni lo, tuipui ral awm ho chauh hna a ni lo, Mizoramah pawh kan mi leh sa ten awm teuh, mi hausa pui pui, mi challang pui pui, Thawhna sumdawrna lama mi hlawhtling kan awm teuh a ni. Theihtawp i chhuah i chhuah ur ur teng u. Ka sawm tak zet cheu ni ka lawm e. Eden kha update duh i nei em? Oh, ka lawm e. Hei, a tam lo a, machin deuh che ha ka update a. Pakhat ka ran update ange. Mi ṭhahnem ngai. Pu Rikhuma hnen aṭang dollar 100 an don belh leh a, tun lawk kha a tam zawk chu kan update a, a lawmawm em mai Pu Tibeng u a lawm nan ah Lalpan a le tam takin malsawm rawh se. Thirtute kha a hnunga screen a zelna leh GPay na te kan dang khan ṭhahnem ngai takin i luang chhuak ang u. A kan ram tan ah kan awm hmun ah theihtawp pawhin kan lo ṭang ve a ni tih lantir nan ah tlem lua awm lo tam lua awm lo tin Australia lam te kha an lo thlir ve tawh emaw chu ka hre lo va, hei tun thleng chuan an thawm a la reh hrih a. Pu Siama te Australia lam kan unau te kha in lo hmuh chuanin car rawn che ve suau suau ro le kan han inthawk lawk cheu ni chu. Awle ka lawm e. Awle. Kan Vice President lampang hoi ṭan leh ila hei nia kan in zawt mawlh mawlh mai a, khi lam boruak te a chang chuan kan hre vek thei lo a, chuan mipui hriat tur chin awm a kan ngaih te min han hrilh zau a, min han update sak zel hi tha kan lo neih phah ve a, i kan lo thlamuanpui cheu a ni tih kha ka rawn sawi bel leh a, chuan Nia USA hi a bik takin hei tax haw runpui a la ni lo deuh hlek a, chungte avang te pawh chuan mi tam tak an la rawn luang chhuak thei lo te pawh a ni maithei. Amaherawh chu Pathian zarah kan dam anga, kan thawk anga, tax haw runpui te a rawn ni leh turah te pawh ngai ila i kan ti ta sa sa chu Kan unaute ina an sawi ang khan Pathian ram zau nan hian kan thawh a ni tih hi rilru ah neih tlat ila. Khi ram khi Kristian rama kan siam theihna tur chuan tuna SAC min awng hlai a rorelna khi kan hnuh tlak a ngai a. Khi hi kan hnuh tlak chuanin tuna Hei Australia atang te hmun hrang hrang atangin an kan hruaitu te hei hruaitu hrang hrang Australia hruaitu te hmun hrang hrang ram hrang hrang hruaitu tu te an meeting na leh an video ran dah chhuah te ka lo en thin khian Chin Hill leh Kachin hi Kristian ram a nih avangin an rawn bat bik a, an tibuai bik a ni. Biakinn pawh an pawisa lo a, mihring in enkawlna damdawi in pawh ni se, a khawi lai pawh ni se, mipui pawh ni se duh tawkin an rawn ti bik a ni tih hi kan sap pachal te ho ngaihdan leh hmuh dan pawh a ni mek a. Chuvang chuanin kan nuai tur chu sum kan thawh pawhin khi ramah khianin Kristian a zalen theihna kha a pawimawh a ni tih kha sum thawhtute pawhin rawngbawlna a ngaiin i thawh sauh sauh tiang u kan insawm leh mawlh mawlh a ni. Iowa nu ho HPO support group atangin dollar 200 an rawn chhang a, anni pawh hi an fak awm khawp mai, an ti ve tlauh tlauh zel a ni. Chuan tuna nichina ka sawi zauh ang khan damdawi in te an duh tawkin an rawn kap thin mai a ni a, tuna damdawi in kan bo kan damdawi in boruak te leh engtiang te nge kan enkawl ve thin tuna kan damlo ang chi te eng emaw ang damdawi ina a mamawhna ang te pawh ni se i min sawi zau sak theih chuan kan vice Pu Kunga kan sawm leh e. Awle, ka lawm e. Hei, tuna kan host Pu Hruaia rawn sawi kha a pawimawh khawp mai a, zawhna ka chhan hmain anni chuan thlawhna an nei a, keini chuan Pathian nung kan nei. Tin, tuna indona hi HPO hruaitute chuan Pathian kan hlan. He indona hi hnehna kan chan pawhin Lalpa indona a ni a, Lalpa hnehna a ni tih hi puan kan tum dan a ni. Hmanraw tha tak tak nei a, khawvel hmanraw changkang kang nei a, min beih laia Nichinah kan lo ngaithla tawh a, indo kan nia, silai inkap kan nia, thi te chu a awm loh theih lo va, hliam te pawh a awm loh theih loh rualin an hmanrua min beihna angah hi chuan min phin darh vek tawh awm an nih laiin heti khawpa humhimna kan chan natsatna ah hian Pathian hnathawh kan hmu a, ṭawngṭai miten Nasa takin Pathian an auh rah a ni kan tia lo ṭawngṭai chhunzawm zel tur pawhin ka duh cheu a. Tin, ṭawngṭai kan ṭawngṭai bawk anga Pathian hi van aṭanga kan dil a rawn thlak mai chi a ni lem lo a, mihring hmanga inpuang ṭhin Pathian a nihnaah taksa lam aṭang pawhin rinna anga ke penna ah kan ngai tur a ni. Rinna a kan ke penna a ni a. Chuvang chuan helai Lal Isua leh a ram lo zau zelna tur atana he kan hmalakna hi a hlawhtlinna tur chuan nang leh kei thlirtu tuna Rihlipui post lo thlirtu te leh tukin zinga thlir hman lo nakinah kan record sa a live chiah lo in hmuh hunah pawh englai pawhin helaiah hian he Revolution Fund hi a pek thei a ni tih kha kan sawi leh duh a, thahnem kan ngai khawp mai a, hun danga kan fundraising Rihlipui post fundraising kha a thupui lo ve ka tihna ni lovin tukin zing hi a thupui leh zual a ni tih laia kha kan tarlang duh a ni. Tichuan he indona hi kan hneh ngei ngei a ngai a, chu hnehna chu Lalpa indona nih avangin Lalpa indona chu hneh lo thiang lo a ni a. Keini hi a sipai huaisen te kan nih avangin Pathian hming chhala indona hi tlawm thiang kan ni lo. Chuvang chuan rinna kan awm a, rinna ke kan pen a nih chuan rawn pen chhuak theuh tur pawhin kan inngen duh a ni. Tin, Hualngoram Christian Fellowship te heta tangin lawmthu kan sawi duh a. Dawihkhelah ni thum leh zan thum chawhmei tawngtai an buatsaih hi a sawt hle a ni. A ram mite kan inlungrualna te thlen a, kan sipai te humhimna nasa takin an chang a, tuna kan sipai hliam pakhat phei chu a nghawng a hrawk bawk hnuai chiah sniper in an kap a, a darah a tlang a, point vek a ni. A ruh a khawih lo a, a tha a fuh lo a. A chuap lam pawh engmah a khawih lo va. Kan sipai ah chuan tlawmngai mawngzang huaisen a taima em em mai a kan fak lutuk ang em ka hre lo va, mnf hun laia Captain Lalhleia level hlir pathum hi hliam kan nei a, an thih hi kan hlau a, a defence department lam bik phei hi chu i an hliam kan hriat rual hian kan mu lo a, kan chawi a tui lo a, mahse an vai hian humhimna an chang a. Min eptu tena mi sawm pawhin an sual rawn an hneh loh te khan ni chak si, pumraw lian si, a indo thiam si, huaisen si, si sarih kai hlir kha hliam kan han tawk a ni a. Amarawh chu Pathianin an nunna min zuahsak a, kuttual leichham leh piansualna thlen khawp tur hliam an nei lova, thihna point hlir a la ni leh nghal a. Chutah chuan an dam khawchhuak hi HPO CDF leh Burma rama mipui revolution hnehna channa tura Kristian te tawngtaina rah a ni kan ti lo thei lo a ni. Chuvang chuan Kristian kan nihna hi Burma ram indona avang hian khawvelina thil mak a hriatna a lan theihna turin Pathian ram thil pek anga ngaiin rawn thil phal tur cheuhin kan mipuite ka ngen duh cheu ni tih kha zawhna ka chhan hmain thahnem ngai takin kan sawi lang duh a ni. Tichuan, nia hei kan ram chhungah pawh LAB meeting kan neih ni khan khaw pakhat chuan a kan revolution te hi a rei tawh a, a tira kan phur ang te khang ang zawng zawng kha kan lo ngui a, kan lo chau deuh tawh a, tunah chuan thla khat a ni khat tha ang te hi kan khuaah hian inkhawn ila thla tin ah Foreign support group tena an thawh lawm thawh ang te pawh hian thawh ve tawh ila ti khua te an awm a, an khaw hming chu sawi lan a la rem lo a, a lawmawm hle a. Chung te chuan Pathian pawh hian thil phalna min pe zel a, min ti thil phal zel a ni tih te pawh kha kan tarlang duh ni sela. Tin, kan damdawi in kan thawktute an fak awm hle mai a, a thim a var a chhun a zan an sawi lo reng reng a, sipai hliam a awm pawhin hmuak turin kei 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 an tia a hmun an lo thleng hnai a tih. Hetah darkar thum darkar li an la rawn kal dawn tih hre pawh hre reng chung pawhin kan lo chawl hahdam anga an lo thlen hunah min kai tho ruan ti lo reng reng. Mu miah lo hian an lo nghak ngar ngar a, tichuan an inpui bawm a, kei chu chumi ka ni an ti lo. Heta general worker pawhin kei chu hmunphiah leh puan suk leh helam hi ka hna ni an ti chuang lo, operation room ah thawmhnawn thlak an lut mai tiang khanin theihtawp tak meuh meuh an chhuah a. Tin, kan vanneihna em em chu kan bul tan tirah kan tet tehlul nen tun dinhmunah hi chuan doctor hi kan nei kim chu kan ti lo na a, kan doctor te hian talented a, an perfect a, tuna kan hospital Rih Hospital Superintendent phei hi chu New generation a kui ai ni e ka ti tawp mai a, em em a min fak lutuk lo maw ti hial a, engkim hi doctor hian mahni line an nei a, then chu ortho te, surgery te, general te, medicine te khatiang ang chi ah khan an khawih thei vek mai lai te pawh hi Pathianin kut thiamna he revolution tan hian a pe a ni ka ti a, kan thawktute chungah pawh hian a lawmawm ka ti a, kan mipuite pawhin kha kha in lo hriat ka duh a ni. Tichuan, hei, kan rual hi chakna hnar a ni a, keini Hualngo ram chu kan hnam hmelma ruihhlo do tela ke pen kan ni a. He kan ruihhlo donaah hian Mizoram tana dai theutu ah te pawh kan inngai ve a ni. Chuvang chuan ruihhlo kalna a kawt chhuah kan nih avangin sual sipai dictatorship a zung chawpa pawp phawi a pho ro turin chan kan la mek a. Chutih rual chuan revolution a lo rei ta a, 2021 February thla kan phur a mi hosa te pawhin a nuaih sang tel tel a an thawh kha a lo chuai ta. Kum nga chhung chuan an eizawnna te pawh an lo tlansan a tul tawh a, chuvang chuan mitin an income te a lo hniam ta a ram chhungah chuan. Chuvang chuan support tu te mimal a nia maw group a nia maw khatiang chi kha an lo chau rau zo ta a. Revolution group thenkhat chuan an fund zawnna atana pawisak an nei ta lo va, chung an pawisak neih loh an tawlh kual dangtu han nih chu group revolution group theuh theuhah khan thlemna leh thlemna tinreng leh vona tinreng pawh CDF Hualngo ram hian a tawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Hei hi tarlan a ngai tlat. Chumi a nih avang chuan keini chuan kan stand ngaiah kan ding reng a, kan inthlah dul chuang lo va. Chungah chuan pawisak nei lo group te laka inven a ngai a, sual sipai do a ngai bawk a, kan in he indona hi CDF Hualngo ram HPO tan chuan a hau tak bik a ni tih laia hi kan mipui ten inhriat a ngai a, chutiang a hau takah chuan sipai tha pawh a hek. Sum leh pai pawh a hek, cherek leh ziankuan te pawh a hek bik a ni. Chu chu a double in i keini hi chuan revolution hi kan bei tak meuh meuh a ni tih lai pawh kha kan tarlang duh a. Chuvang chuan kan mipuite pawh hian kan dinhmun hi inhriat kan duh a, kan tarlang ngam lo thin a, inlungrualna te inpumkhatna te a chhiat kan hlau a, mahse inlungrualna Lungrual duhin kum nga chhung kan nghak tawh. Chuvang chuan ruihhlo tawlh zawng leh kan hnam hmelma Hualngo ram chhung rawn paltlang tumtute kha ka hrilh duh che u. In rawn paltlang leh nih chuan in lobby leh a titu te leh a bul thut lam hian a list kan nei tawh a, kan puang zar dawn a ni tih pawh tukin zingah hian ka sawi duh a ni. Tichuan, Central yma te Mizorama heta kan unaute nen pawh thawhhona kan siam mek a, anni nen nasa zawka ruihhlo te pawh hi do kan tum a, chak leh zual zawka kan ke kan pen theihna turin Central CID te nen pawh inbiain Central India pawh hian tharon thawh ve a duh tan tawh a, chuvang chuan he lam atanga chakna hnar neih theih dan pawh HPO hruaitu ten an ngaihtuah mek a ni tih pawh kha ka tarlang duh a ni. Chuvang chuan heng kan thawh rah thei Pathian duh zawng kan program hi Pathian program a ni a, Pathianin mal min sawm a, chakna kan nei zel dawn a. Tunah pawh hian chakna thar nen, thahrui thar nen ni 80 dawn kan indo tawh, kan sipai te hi an chau thin a, Pathianin a ti chak thar thin a, hnung tawlh lovin hmalam kan nawr zel a. Tin, project pakhat kan nei a, harsatna kan tawk a, Pathian kan au a, rinnain order i siam mai ang u kan ti a. Pathian kan auh thu te, kan mang an thu te, kan General Secretary te, kan junior, kan Judiciary lama kan hotu ten hma an han la a, an mang ang em em a, zatha ni ah pawh vawi khat lungngaih a awm an tih ang deuhin kan project, kan thil chah, kan hmanraw chah lo thleng dawn a sum a awm si lo. Mahse HPO upa pawl an ro an lo lang a, Ṭiau a khuanu khuapa a khawtlang nu leh pa chanchang te meeting kan han neih pui a, anni ho ten e kei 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 an han tia, nuai 20 30 kei an han tih chuanin a nuai sang dawn a lo tling mai a, chungte chu Pathian hnathawh, Pathianin a kan mipuite thil phalna a pek dana kha ram chhung pawh hi an tang nasa tawh khawp mai a, a mi pakhatin nuai 10 tal kan thawng tih te Ṭiau khawpui chhung atang hian thil a lo thleng mek a ni a, a ram chhung lamah pawh kan lawm hle a ni tih te pawh kha tukin zingah hian kan tarlang duh a. Foreign support group te inrim tloh tloh khawp mai, in fei hle mai. Tukin zinga kan host te Pu Hruai leh Pu Edena te, tukin zinga thu lo Pu Rikhuma te, hetah Pu Runrema, Pu Kapkunga te ho in vain in hming ka lam seng lo. In thahnem ngaihna, Rihlipui post in chhawm nunna zawng zawng hi luang ral pakhat mah awm lo. HPO sum bawma lut reng reng hi eiruk pakhat mah awm lo tih hi i ka puang tel duh a. Thenkhatin HPO hruaitu ten hnemhnan nan inhampuar nan an hmang a ni ti anga sawi inbeihna te pawh a awm a ni. Mahse hei hi dawt vek a ni. Eiruk tham a awm lo. A lut apiang hi a ral a, leiba rulhna leh ei chawp a la ni tih lai te pawh kha min lo hriatsak ula. A chhan chu kan do a hi sual sipai, dictatorship, kan do a, tin kan hnam hmelhma ruihhlo kan do tel bawk a, kan hau tak bik hle a ni tih lai te pawh kha kan tarlang ni sela, zawhna pelin ka kal thui deuh a, ngaihdam ka dil a, ka lawm e. Pu Eden update duh i nei em? Ok, ka in buatsaih mek a, zawhna pakhat lo lut lawk ta che. Chumi zawn update ka rawn pe dawn ni aw. Ale ale. A lawmawm. Nia, beisei let nei lo a thawhtute hi a ropui ka ti a, kan ramah pawh ni se, helai USA ah pawh ni se, Singapore, Australia, Japan, Malaysia te, India te pawh ni se, hmun hrang hrang atanga thawhtute zawng zawng Pathian ram zauna a ni tih hi i hre thar leh teh ang u. Kan biakinn bawm duh tawk a min thlak saktute kan do a ni tih hi i infuih thar leh ang u. Hmanni tawngtai chungchang kha ni e han sawi leh a tha pakhat ka tih chu Ni thum le zan thum kha ti tak thlak in an ṭawngṭai a, a hmun ah an riak nghal a, naupang deuh tel phei chu khawchhung pawh an thleng zo tawh lo, bai va hruai ngai deuh te an awm ni awm e. Chutiang khawp chuan an ṭawngṭai nasa a ni, Pathian an au a, kan ram tan ṭhahnem an ngai tlang a ni. Chuan tunah hei kan Defence Director hnenah Kan drone chungchang le i nichin ah online ah khan in zawhna pakhat a awm a, kha kha chhan a zawh a tha in ka hria a. Ah, chumi hma in in firfiak hi bansan ro tiang vel mai mai a tuna in tih chi ni lo. Kan do a hi Setana kulhpui ṭhiah kan tum ni tih zawng rilru hi kan nei a hun tak zet zet in ka hria. Tunah hian in ṭang ho in sual sipai ral lian hi kan do a ni. Thlawhna kah tlak vat kan duh a ni. Aw, drone chungchang le tun inthlan hi in tel ve em tih kha khami zawhna pahnih leh nangma ṭha tih ang chi te. Aw, Pu Eden a kan sawm. Awle, ka lawm e, Pu Host. Uh, kan report zuai ange. Yan soi zo ka report tang ka tinan ka ban phar ka min pe ngal ta mai sia. Ka ran lut lo lo mai nge. Awle Aizawl lam atangin India atangin Caesar India poisa uh, rupee sanga Lalchhuan Liana Lalchhuanliana rupee 1000, Pi Sa Pi Aizawl rupee 500, Lalhriatmawia rupee 1000, tichuan USA lamah Pu Laldama dollar 30 ka ti kha mi thahnem ngai tak tak te hnen atang donation kan han dong leh a lawm nan kut i beng u. Lalpan a le tam takin malsawm cheu rawh se. Tichuan kan hun kan la ka sawi laklawh laiin kan chhunzawm law law nge. Thlirtu le online tang lo entu te zawng zawng ram chhung ram pawn tlem lua awm lo tam lua awm lo luang chhuak leng u. Ti kha thahnem ngei nen kan sawm a hei kan screen hnungah hianin Zelle number GPay na Australia, India, USA, Canada a awm kha. Thahnem ngai takin tlem lua awm lo tam lua awm lo ti kha kan sawm le ni e. Ka lawm e, kan host hnenah hun hlan leng. Upui ten hun min laksak dawn nia ka lawm. Awle, in firfiak hi bansan tawh ro u. Tiin an comment a nih chuan firfiak nei la tuna Falam rama ral kan do lo ang. Tunge firfiak zawk tunge ral do pawih ah thui tak ka sawi lo ang. Hun a thlen chuan ka la sawi leh ang chu. Engtin nge ral kan do tunge do tak tak tunge do tak tak lo tih chu tunah Falam mipui a hmun a thu in an hria. Hualngo ram sipai te hawng vek ila. Vawiin kan hawn rual rual chuan darkar tam lo te ah Falam khawpuiah sual sipai an lut ang. Chu chu ka chhanna han ni phawt mai rawh se. Drone pahnih kan keng tel, laipui pahnih kan keng tel, kan laipui duh tawkin kan che thei. Kan drone zawk hi pakhat drone gun nen min khah thlak sak a, drone pakhat kan la nei. Drone gun leh jammer a awm lo rual rual chuan kan drone a che tho. Pawl dangin drone an rawn thaw theuh a, kan hmang tangkai ve zel. A bik takin tun tumah kan laipui kan hmang tha. Kan laipuiin a thawh tur a thawk chat chat a ni. Laipuiin a an rawn target an rawn pek mi a kah fu chat chat chuan kan nawr thla duai duai thei nghal zel a ni. Chutah chuan infirfiak an tih chuan tu nge a nawrtu, tu nge a dangtu mipuiin an hria. Midang sawi sawi a ngai lo, anmahni Falam mipuiin an hria. Chu chauh chu ka chhang mai ang. A chhan chu a chip a chiar a, chhang tur chuan ral do mek kan la ni, ka la chhang lo ang. Ole. In zawna lam ni loin michina thlawhna chungchang ah khan sawi tlem ka nei a. Mipuite ral khat a lo thlapa ringawt thin te pawh in maw lo. A dik takin thlawhna chu a thawm a na, a nghawr a na, a bawm a a lo Thlawhna chu lung lung a khawih. A tan mipui tan chuan chhung a nghawr. Chutah chuan kan fimkhur thiam theih nan direct in tuna Kawl sipai ho ah hian Falam bul hnaiah hian Byuhamu pahnih an awm a, he lamah Tedim lamah Byuhamu pakhat a awm a, Kawlphai chin Tahan Kali ah tama hmu a awm. Chutia hmala an ni. Thlawhna rawn thlawk reng reng kha Byuhamun direct in a bia a a thlakna tur kha a hrilh chhawng thei a. Kha kha an arthi in biakmi an number kan hman chuan kan lo chawk buai khan kan lo biak buai leh kan lo chawk buai khan an tum a thelh ve. Chu le thlawhna rawn thlawk reng reng a tum bik nei a rawn thlawk a thlakna tur target location nei sa rawn kal hi chu rawn thlawk a ri dut a zo. Location an nei sa ho phei chu an lo ve khawp mai. Inkahna mualah ve thung chuan khatah an biuha hmuin a mual kar atang chumi hmun chumi point tia a hrilh kha a fu chat chat thei bik lo. Tuibual damdawi in ang chu anmahni sipai sorkar hun laia an sak location an nei sa. Khang ang ve thung chu thelh lo ve khawp mai, fu chat chat ve ni. Mipui tana fimkhur tur zawk chu location nei sa maw? Lichawng pikku an dil a rawn thlawk mi thlawhna reng reng a tum bik tur tur a nei lo a, a kual a kual a, a bomb pai kha a thlak zo lo. Let leh in kha bomb nen thlawhna field ah an tumpui leh ngam tawh lo a, location nei sa emaw an kal pah a an bomb thlak mi kha mipuiin kan fimkhur a ngai. Mahnia Rihkhawdara an lo sawi ka hria a, sikul zantin drone in a rawn hel an tia. Sual sipai awmna Tedim Falam lam leh Kali atang drone ri thang rawn thlawk thlawk thei awm si lo a khawi drone nge aw niang te ka lo tia. Thil hi sawi chuan awi awm hi sawi a ngai a. Zana drone kal tur chuan ngai Ngai camera zan hman thei chi camera vuah a ngai a, drone na zawng khan kan vuah thei lo a, kinthau drone turah pawn kinthau drone ah pawh sawma pakhat pawh kan vuah thei lo a, zan a thlawk a awm chuan thlawk ve mai mai ah lo ngai phawt mai ula mipui lo thlabar lo ula. Risikul drone in a hel a hel tih chuan khawi atang rawn thlawk nge niang Tedim atang rawn thlawk pawn a thleng ka reng reng lo. Tiang khan mipui in sawi theiin in ti thlabar lo ang u. Kan fimkhur tur chu location nei sa ani chuan a rawn thlawk ngar ngar a, a rawn bir ngar ngar a, a rawn thlak bawk a, then lo location nei sa chu. Chumi ni lo rawn kal pah ang chi Yati uru vanga a tum a thlak thei lo a, kual kual a a bomb pai mi zawng zawng thlak lo, thlak na tur hre lo, khami bawng leh thlawhna field tum tur bomb nen an tum ngam tawh lo a, an duh duhna an thlak kha lo fimkhur ve a ngai a, chu chu a ni deuh kha kha kan fimkhur thiam nan a tha. Engpawh ni se, drone pawh hma kan sawn zel. Jammer te kan drone in jammer te eng lo tur chuan anti jammer kan vuah ve a la ngai dawn a, khang ang chi te kha kan inbuatsaih zel a, hma sawnin experience nei turin kan ti zel a ni tih kha kan sawi. Hei tawk ni hrih rawh se, zawhna dang kha a awm em? Tun inthlan boruak kha enge kan tel? Inthlan boruak ah Hualngo ramah inthlan thei lo Tedim Hakha ah inthlanna an siam. Amaherawhchu media a lang Mipui pan tu chu sorkar hnathawk an ni. Hualngo ramah eng inthlanna mah a awm thei lo. Chuan thil pakhat kan sawi ang a, tun tum hi sual sipai te kha hnung lam atang tanpuitu an nei thei tawh lo a, kar an tang ve ve tawh. Kan nichinah ka sawi tawh kan dinhmun a chu hrat hrat a, kan dinhmun a tha hrat hrat a, tun chu mang tur leh nawr chimih tur kha hma kan la mek a, chutah chuan thil tha em em, thil lawmawm em em. Sipai ralrel zawng chuan thui tak kan sawi a thiang lo a, Halkha, CDF Halkha in Halkha khawpui an lo bei. Zolen leh Siyin, Sizang, CDF Sizang in Kanadi tlang an lo la let leh Khang kha thil lawmawm leh thil tha lutuk a ni. Khang khan ralrelna leh raldohna hmasawnna hmasawnna leh an tan leh sual sipaina an rawn ruahman tur an tactic tam tak kha kha khan a vaw chhe vek a ni. Thil lawmawm lutuk a ni. Kanadi tlang zo Sizang leh Zolen in an lo la. Halkha khawpui CDF Halkha leh Zophei Senthang ten an lo luh chilh khang khan hmawr a nei. Nghawng thui tak a nei a ni. Thil lawmawm tak a ni tih kha kan zep tel a ni e, ka lawm e. Um, a bengvar thlak thin hle mai kan Defence Director Pu Puitea hnenah lawmthu ka han sawi leh a. Pu Eden hun i la duh em? Update. Oh, update tur ka nei leh a, chumi rual chuan dar sawmah hianin uh, duh tawk kan tum dawn ami niang a tawp lam hnei dawn ta ila enge kan dinhmun kha uh, a rei lutuk khanin Eng emaw chen fuh lohna lai kha awm ve thei a, ni 31 ah fundraising kan nei leh dawn a. Tichuan tuna ka update tur hi nia dar sawm kan ti kha dar sawm sia sia chu ni chuang lo nia tin zawn deuh khan nei ta ila tih thu ni maw. Van Lawma dollar za, Robert Mang dollar 50 anni hnen atang donation kan dawng leh e, mi thahnem ngai tak te an awm zel a ni, anni tan kut i ben sak ang u. Umm Lalpan a let tam takin malsawm rawh se tih kha kan tawngtaina a ni. Tlem lua awm lo, tam lua awm lo thlirtu te kan remchan ang tawk kan awmna hmun theuhah luang chhuak leh turin kan han insawmin kan han inngen ngawl leh a ni e. Tih kha a hnungah hianin screen ah number a awm a, zelna number USA leh Canada a awm a, Gpay duh tan India tan a awm a, Australia pawh a awm a ni. Tih kha thahnem ngaihna in kan sawm leh a ni e. Kan host hnenah hun i hlan ang. Awle, nia zawhna hnuhnung ber lampang kan hawi dawn tan tawh ang a. Ka rilrua lo riak neuh neuh chu hei USA ah ran te kan tal a ti hian sum kan han zawng lawi lawi a tiang chuanin mimal sum thawh ringawt lo te pawhin a group te kan insiam a chung chuan pawisa kan tlin ang tawk te te kan thawh ve thin a. Chungte ka ngaihtuah in khalaia LAB te ho hnenah khanin thla khat vawi khat emaw bawm dawh in thil phal taka petu te a pek ni ang chi te siamin tun inrin hianin ei in tur bal emaw marcha emaw an ṭam emaw ang chi ran kengkhawm ro chumi chuan kan pe thei ania tih ang deuh chi te pawha khawtin te phal taka pek kha han hawn sak leh chhin ta ula tih te ka rilru a lo lang reuh reuh a, a kengtu te a hranin an han insiam ang a, chungte chuanin ei in eng eng emaw ang te thawh hona remchang mipui te hnenah te pawh han siam leh ta ula tih te ka rilru a lo awm reuh reuh a. USA pawh ni e hei a chiang leh chiang lo phei chu ka hre lo va, million 121 tanpuina ang chi te pawh a rawn ri leh vuai vuaiin ka hria nia thulawmawm lam turah te pawh ngai ang kan chan a tha zel turah te pawh ngai ila chuan nia an kan ram dep a bik takin kan Mizo puite chenna Mizoram ah engkim mai min hrethiam taka min lo dawh thinna te Phal taka engkim mai kan thil tih tur te min lo support na zawng zawng ah a Mizoram te hi an hnenah lawmthu nasa takin kan sawi ni se ruihhlo lut chungchang te pawh nichin Pu Kunga sawi ang khan kan do tlang zel anga ruihhlo hi Zofa te min suattu a ni a, hmun hrang hrang atangin a rawn lut thin a, heng te pawh hi a kua kan pin theihna tur chuanin kan ramri kan ram dep te nena kan ṭan ho unau kan nihna kan tih lang fo hi a ṭha dawn hle a ni tih kha ka rawn sawi tel leh bawk a. Chuan a tawpna zawhna in hnuhnung ber atan Pu Pu Kunga kan Vice President Eng nge tun dinhmunah kan mamawh ber ni ang le? Inlungrualna nge hmanrua nge eng emaw ang chi hrang hrang te pawh ni se i mi hnena lawmthu sawi na ang chi te pawh a nangma duhdan leh tha i tih ang kha hun min hman sak la tih kha ka rawn sawi. Awle. Tuna kan mamawh ber chu he zalenna sualna kawnga harh tharna hi kan mamawh ber a ni. Tin kan harh thar mek bawk a, tuna i rawn sawi kha mahni LAV khawtin kan koh a, khawtin lalte kan kohkhawmna ah khan khawtin lalte kha an harh chhuak a, sawi tur khan ngah khawp mai a, a mal mal te pawn khawtin kha an indin chhawk a ni. Chutah chuan nichina kan tarlan khaw thenkhat phei chuan thlatin chhun dan te pawh ngaihtuah a that thu rawtna an rawn siam bawk a. Tin, tun thla ni 22 hma hian anmahni khawtlanga an phal tawk ni lovin an theih tawk donation khawna rawn theh luh nan tun thla ni 22 deadline siamin last date ah kan kan rorelna chuan thutlukna kan siam a, chu chuan a lehpek zel pawh min kaihruai dawn niin ka hria a, harhtharna, revolution a harhtharna hi kan mamawh khawp mai tih kha kan sawi duh a, pakhatna ah chuan. Pahnihna ah hmanrua indo kal lai kan ni a, a thingfak a hi chu kan nei a, a chaw hi kan mamawh ber. Kan duh lian tual tual a, mahni ah kan president in hmanrua pawh chu in va duh lian sawt ve mawle tia silai mu ek emaw zi thi mu tih lam mai ni tawh lovin 60 mm laipui mu a te ber ah tih kha khawtawng lama kan naute mamawh chu a lo ni ta a. Mu khat pawh hi nuai sawm man te a nia vawi khat kah va puak dawm kha nuai sawm man a ni a, chung chu kan mamawh tam hle a. Tin, tunan indona hi kan Defence Director khan a rawn sawi lang zuai a, lungvawm phakah, in au phakah an awm a, hma lam rawn nawr thei lovin kan dang a, hnung lam kal thei lo ten kal thei lo turin pawl thenkhat nichina PDF Zoland kan tih te, Sihzang kan tih te, BPDA kan tih te, he lam, Tedim lam, Kennedy tlang lam la tu te khan a rawn khar leh tawh si a, run kam bak bahai ah kal ngaihna awm lo kham chheng chhe kar an kal chuan an tla hlum ang an tih kar an awm bawk a, chu chu a mulian a kan chhut chuan kan chimih thei ang tih hi i a ni a. Tin, a hma pawhin an inkulhna hmun an va la lek lek a, silai muah zo a kan tawlh leh a, tha thar a kan beih hi a tam khawp mai a, chu chu indo kal lai kan ni a, silai mu pakhatna ah kan mamawh. Pahnihna ah chuan kan mipui thei tangrual ti bawk mah ila revolution kan lo bei rei tawh a, kan mipuite pawhin an motor te an thawh nasa tawh a, a thawh a te hi chuanin inthlahrun awm khawp hian Ṭio a kan mipui motor neitute pawhin an thawh a, kan motor indona kan hmang nasa lutuk a ṭawp ṭawng zo tawh a, indona kalpui tlak a ni ta lo. Chuvang chuan motor supply leh hliam tuar phurh kalna tur kan mamawh hle bawk a ni. Chungte chu kan mamawh tlangpui chu a ni a. Tin, hei Rihlipui post hi leh Foreign Support Group te hi keini tan chuan HPO nunna hnar a ni kan ti lo thei lo va. Hetianga a kal hram hram hi helaia thawktute inpekna a ni a. Chuvang chuan hei hi a nun renga a dam reng te pawh hi a pawimawh a, chung atan te pawh chuan kan Hualngoram Christian Fellowship te pawhin hemi a tlar hmalam tana min tawngtai sak bakah hian support tu te pawhin a an thil phalna te an neih zel theih nan te theih tawp chhuah he lam hi an ngaihtuahna a awm a, an rawngbawlna tak tak a ni tih hria ken pen chak zawka ken pen theih nan te leh thawhlawm thawhtute pawhin pek tur an neih leh zel theihna atana malsawmna te dilsaka kan tawngtaipui te pawh hi a mamawh hle a ni tih te kha kan chhan theih tawk ni mai teh se, ka lawm e. Aw, nia, a lawmawm. Kan hruaitu niin tling ka ti a, dawh thei takin mipuite a changin in han veh thlem a, a changin in han beisei ve leh thin a, an tana tha turin ngaihtuah a ngai bawk a, in tawngtai thupui te kha a tha ka ti a, hruaitu te ina Pathian in lam fo mai a, Pathian hnena tawngtai tura mipuite nangmahni mai bakah mipuite in sawm fo na hi a la hlawhtling zel a ni tih hi a lang ka ti a. Chuan i CNA i hotu Pu Solomona pawh khan a rawn sawi zauh a, nichin Pu Puite sawi ang khan sial Hualngo ram lamah chuan sial te an thaw a, sial an tal a an ti a, i chutiang chuanin kan tlang dungah a kan hma tawnga nasa taka thi leh thau pawlha thi leh dam inkar tak taka hmalatu te kan enkawl a, kan theih tawk kan chhuah hi Pathian pawhin mal a sawm niin ka hria. Chuan a tawpna question ti ila ni e Pu Puitea pawh zawh duh ka han neih leh a chu ni e nangmah pawn lawmthu sawi tur tam tak i nei anga enge kan mamawh ber enge tha tun atana kan mamawh enge nangma rilrua riak lian te sawi zauna leh lawmthu sawina ang chi te pawh min neih sak la tih kha ni sela chuan i hemi i sawi zawh i Pu Edenan a tawp kharna pawh ni se ama duh dan tha tih dan angin min kai hruai anga update pawh aman a rawn nei chhunzawm dawn nia ka lawm e. Awle ka lawm e. Zanin hi Australia kan hruaitute an reh riau mai e. An lo hmu ve lo nge maw aw niang te ka tia. An thaw tha thei khawp mai a, an chungah hian ka lawm thei thin khawp mai a. Awle, hmasa berin lawmthu sawina nei ka duh a. Tun tum kan inkah hi a nasain a rei tawh a, kan chau tawh a dik tak chuan. Hetah michinah MOD ah khan kan sawi famkim lo deuh a. MOD ah voikhat ral kan do in sipai hi thlanga thlanga zel, thlanga hnuah chauh thakhat kha inbuatsaihna thali chhung kha a vaiin thlanga chauh sipai chen tur ti a ni. Tun tum kan naute kan sipai te hi an vanduai kan tiang nge MOD operation an tan phat atang chawl loin ni 80 tha ral an do ta. an chau khawp mai. Chutah chuan kan mipuite lam pawhin theihtawp an rawn chhuah a, ram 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 pawn sport group ho pawhin hei sial hi rawn kalsak zawng zawng hi pali a ni ta a, HPO in pahnih, mimal thahnem ngaiin bawng pahnih, a vaiin pariat. Camp a kan vawk vulh lian deuh mai mahse kan hmanna tura kan vulh. Kan sipai te ral do laia camp a mahse lo hman vut vut kha a dik thei lo a, a vawk a kha kan tal a kan rep a, khami nen chuan pakua kan thawn ta. Chumi ni loin tlawmngai ten sa kg 20 30 an roast an thawn bawk. Chutiangin theihtawpin ṭan kan la a, chutah department in HPO hian department dang dang a awm a, eng department mah hi an awl reng reng lo. An theihtawkin hma an la vek. Chhun zan chawl loin hma an la. A bik takin HRF ral doin an awm bawk, post an thu bawk, kalkawng security an la. Karlakah police pawn an lo la. Hliam hmuak thah kar lo ah ni hnih dan ni thum dan a chang chuan ni ni khat dan ah ralram ah an mamawh silai mu ei in pe in le thil pawimawh bungraw pe la hawng in an kal reng a ni. Theihtawp chhuah in i theihtawp chhuah in hma kan la. Chutah Hualngo ram upa pawl a chhun zan mu lo a theihtawp chhuah an lo ni. Kan thawhpui zawng zawng min thawhpuina zarah tunah ral do thei kan ni. Kha kha lawmawm ka ti. An chungah ka lawm tak zet a ni. A dotu kan awm pawhin a hnung atang back up tu awm lo chuan ral a do thei lo. Kan vaiin tangrualin hma kan la a ni. Thathaw nasa ber pawl kan ni. Amaherawh chu khang zawng zawng kha i khang zawng zawng kha online ah te media te kan puang ve lo. A chhan chu kan mipuite him nan kan thil ti zawng zawng hi kan pho chhuak lo, kan puang ve lo. Mipuiin an hria, Pathianin an hria. Motor thawhtute zawng zawng pawh lawm thu ka sawi bawk a ni. Chumi rualin heng anga fund kan zawn chana sumpai in nei sum ui lo a lo thawhtu Pathianin an let tam takin rul cheu rawh se. Ei in leh thlai hna thlai rah Kem a rawn petu zawng zawng, buh fai, buh hum, chitin rawn thawhtu in chungah Pathianin a let tam takin rul cheu rawh se. Mamawh, enge in mamawh ber? Mamawh kan ngah lutuk. Amaherawh chu tunah kan mamawh ber aiin a tul mi zawk kha, thil tul hmasa zawk kha kan ti thin. Mamawh tih ah chuan ralram an hman tun drone bomb landmine engkim engkim kem ah kan siam. A kan siamna chan na pawh harsatna kan tawk. A then chu CNDF ten kan meikhawl lian zawng zawng min hal zawh sak vek. Meikhawl hman tur mumal kan nei lo meikhawl te nen. Meikhawl te rim taka kan hman chuan a lo chhia khang anga pawh harsatna tam tak kan tawk. Kha aia pawimawh chu enge indo lai a ni. Michinah laipui mu a ti, laipui mu. 60 mm laipui mu mukhata nuai kua tang nuai 15 81 laipui mu lo ni. He tak silai mu. Kan tawng Pathianin lo haw lo se, uangpui chang lo se. A silai hmanrua inchhuang tham khawp kan ni ve ta. Amaherawh chu a mu ral do chuan pawimawh. Silai mu zawng zawng hi a thawn chhuah thei bik lo a, invenna tur ruahman zel chawp a ngai a. Bik takin CNA te keini te chuan AK mu hmang hi kan hman tam ber a ni. An hek duh khawp lei leng a. AK mu lo MA mu ang chi te chu sual sipai ta kan hmelma ta kan lakin a intodelh thei tawh. Anmahni hnen atang kan lak mi kha intodelh kan harsa lo. He kei mu zawk hi chu kan zong reng a kan lei reng. Khang zong zong ti tur laipui mu te drone bomb te drone bomb pakhat siam zawh nan hian 50,000 le 50,000 a zo. Laipui mu 60 mm laipui mu khata nuai sawm atang nuai sawm le 50,000 te ni. Ni khata mu 23 te kan kah chhuah chan a awm. Kha kha kan dinhmun a ni. A enge pawimawh ta ber tih chuan sumpai a pawimawh ber a ni. Theitawp i chhuang u, i tang zel ang u. Zanin a thlirtu zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi bawk. In thawhna, in inpekna Pathianin a let tam takin malsawm let cheu rawh se. Kan mipuina te tawngtaina, kan ram chhung ram pawn mipuite tawngtaina Pathianin a chhang a, hnehna chu kan ta a ni. Chimi leh mang thak kha chiah hmabak kan nei ta a ni. I tang ho zel ang u tih kha ka sawm bawk cheu ni e, ka lawm e. Kan Defense Director a ropui hle mai zanin chu kan beng a tlai kan hlim tlang kan Vice President Pu Lian Kunga kan Defense Director Pu Puitea kan host zaum tak Doctor Hruaia mi a kai hruai thiam khawp mai a kan hlim tlang hle in ka hria kum 2026 kum thar hmahruaina a fuh e. Kan phurtlang ram lampang ah a hmun a khua um te hartharna kan tong mek a kan remchan ang ang te kan sipai tan kan ram a thawktu te tan a ui lo a an pek ri kan an hriat te kha ri van mawi tak em khang te kha in fin chuang u i ṭang ho zel ang u ti kha kam hnih khat kan han tui hnih dua ti chuan zanin ah Thawsum hlu tak mai, pawimawh tak mai, thawhtute zawng zawng Lalpan a let tam takin malsawm cheu sela tichuan hei update tur pahnih ka nei a, ka rawn update lawk anga tichuanin Australia lam hi hei an ngil dawn emaw kan ti nain marawh pakhat a rawn che tha tlat mai Pu Hrang Chhuana dollar za a rawn donate a ni. Tichuan Biakku hei hi USA lam Biakku dollar za kan dong bawk e. Thawsum hlu tak mai dollar 200 kan don belh leh ni kha a lawm nan kut i beng u. Tichuan Lalpan malsawm zel cheu rawh se. Awle zanin a tawp lam kan lo nei tawh ngai darkar hnih chuang kan inkawm hona a ni tawh a. Tichuan thlirtute mipui tanah tun thla tawp ni 31 zanah nei leh tur a ni a, online fundraising chu chumi hunah te pawh dam takin kan hmu nga. Zanin atan chuan kan resource person te kan sawmna te leh kan ngenna te hei min tih hlawhtlin sak a, tunlai hritlang a tam khawp mai a hei kan resource person pakhat Pu Khawpuimawia kan GS phei chu a rawn thu chhuak thei lo va, khawsik leh hritlangin a tlak buak a tunah hian kan Vice President leh kan Defence Director te pawh hritlang chung chungin zing te pawh thawh harsa tak mai an tan a la ni. Nuamsam lo an nia, chung te pawh chu ngai pawimawh tak a he media platform hma in rawn thu hi a ropuiin a lawmawm tak zet kan thawh hona, kan tan hona a lang chiang hle a ni tih kha a tawp khar nanah kan sawi duh ni e. Thlirtu zawng zawng leh luang chhuaktu zawng zawng hun leh tha sengtute Lalpan leh tam takin malsawm cheu rawh se. In zavaiin mang tha tha u le, a then tan chhun tha u le. Um.